Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Gagauziya, Moldova şannı artisti, anılmış muzıkacı, kompozitor, resimci, skulptor, üüredici, prodüser, maestro in arte Vitaliy Manjul 55-inci yıldönümünü nişannadı. Duuma günündä "Renklerin melodiyası" maestronun dördüncü personal resim sergisi açıldı. 100-dän zeedä sulu boyada janrasında yaratmalar, angılarında bir büük sevgi ana topraana, gagauz kulturasına, insannarın can sıcaklıına. Vitaliy Manjul "Renklerin melodiyası" sergisinä teklif eder herkezini. Vitaliy Manjulun yaradıcılıı çok taraflı bir dünnä, angısında resimcilik, skulptura, pedagogika hem muzıka gözäl hem uygun birleşerlär. 30 yıldan zeedä resimci kendi zanaatında ana topraan gözelliini, onun adetlerini hem kulturasını belli eder. Sanêrım, ani duyacınız, nicä bän severim yaşamayı. Nicä bän severim kasabayı, angısında duudum, büüdüm, ileri dä dooru giderim. Nicä bän severim gözellii. Bunu göräsiniz dä duyasınız. Sergi salonunda türlü yıllarda yapılmış akvarel kompoziţiyaların işleri gösteriler. Usta kendi resimlerindä renkli can duygularını açıklêêr, urguladı Gagauziya şannı resimcisi hem skulptoru Atanas Karaçoban. Vitaliy, söleyim doorusunu, beklärdim, ama nicä girdim, bölä şıralı, en zor tehnikada yapılan, nicä resimnär, akvarel. Bän aradım, nicä, prost bir, taa yufka olsun, hepsini sansın bölä almıştım da, en gözäl şaraptan dökmüşüm, hepsinä dä pek islää geldi. Bilmeerim, açık taa sölemää, ama bir iş için sana çok saa ol deerim. Yani teşekkürlerim dä sonsuz. Sän o tavanın çizgisini o kadar üüsää çıkarttın. Bän şindi gagauzça, türkçä karışık sölemää savaşêrım, ama bir iş annêêrım bän. Başka bir dilä dä geçmää isteersin. Neçin? Bu dil etersiz. Ya, yoktu. Gagauzlarda bölä renklär dä yoktu. Sän patlattın, islääcänä patlattın dünneyi. Sevindirirsin sän diil, kim bu işi becermeer. Sän sevindirersin te onnarı, kim becerer, ama senin gibi becerämeer. Onun için dedim ya, te o plankayı kaldırdın. Onun için demesin, mesela, yani gagauz da sortu taa düşük. Ya burada dedim ya, dünnä uurunda gözäl bir şey gösterdin. Hem dä bir iş, çoyu bilmeer. Herbir kartinada ne ana dokunêr, resimci mi, skulptor olsun, energiya verer, sän orada, nicä deyim, energiyaylan doldurmuşsun. Bän yaklaştım da oradan inanılmaz bir energiya geler. O kadar da sevindirer. Vitaliy Manjul resimci, skulptor, resim okulun üüredicisi, muzıkant, türkücü, prodüser. Onun hepsi çalışmaları, zanaat sevgisi hem gagauz halkın kultura miraları yaratmalarında birleşip öterlär. Benim işlerim katılêr biri-birinä. Ne anda müzik tarafından, ne anda resim tarafından da. Çizärkän bän düşünerim, nicä yazmaa türkü. Çalarkan türkü, düşünerim, nicä yazmaa manzara. Onun için çok da yoktu ölä çok, hızlı geldi bana bu. Söledim, ani neçin lääzım onnarı baraber sansın olsunnar birliktä, zerä hep kadar o bir iş. Gözellik, garmoniya tarafından. Onun için dä melodiya, renkleri o, sanêrım, ani kattım muzıkayı hem kattım resim, resimci işi. Olsun birliktä ama. İstedim göstermää bu resim sergisindä, nicä diişer bizdä Gagauziya, nicä bizim kasaba yavaş-yavaş büüyer, çeketti küçük evciklerdän kalkınmaa yukarı, üüsek, da göstermää her taraftan Gagauziyayı. Var adetlär dä birazcık, Hem var, te bu vakıtlardan aşağı olarak gösterdim. 3 yıl çalıştım, 3 yıl. Ama taa çok burada resimlär var bitki yıl. Bu yılın içindä yaptım onnar. Da sanêrım, ani 100-dän taa çok. Nu, bän diil hepsini burada, zerä burada yok er, neredä onnarı asmaa. Bakacez, şindi alem birkaç yıldan sora bän getirecäm, bekim çıkaracam bir 200 dä. Olarsa da kuvetçiyim. A burada taa çok gösterdim, ne kadar bän severim kendi kasabamı. Serginin özel bir olayı "Renklerin melodiyası" adlan katalogun prezentaţiyası. Bu kiyatta avtorun en önemli yaratmaları toplandı. Burada Vitaliy Manjulun yaradıcılık yolu, can telleri gösteriler. Zengin hem gözäl zanaat dünnesinä başka gözlän bakmaa yardım eder, söleer Kultura bakannıın başı Marina Semönova. Şükür topraamıza, saa ol deerim Allaha, anana, bobana, maestro, ani baaşladı seni Gagauziyaya. Ani bizim var kolaylıımız senin yaratmalarını siiretmää, türkülerini işitmää, hem dä iildi başımı, isteerim sölemää Vitaliy Manjula, ani kendi bilgilerini ilerleder. O yaradêr diil sade bizlerä, ama ilerleder kendi bilgilerini, bırakıp kendi sevgisini, bilgilerini evlat boyuna. Bu önemli bir iş, bu büük bir iş. Büün bu sergidä biz tanışacez 103 resimnän. Maestro bizä adadı, ani 100-dän zeedä resim olacek. Burada bän isteerim, hepsiniz alkışlayasınız. Neçin ani bu büük sevgi. Hem dä büük zaamet. Bir şüpesiz var nicä söleyim, ani siz, maestro, var nicä olasınız bir örnek evlat boyuna. Örnek, nesoy lääzım sevmää ana topraanı, nesoy lääzım sevmää kendi zanaatını, nesoy lääzım sevmää kendi ana dilini. Bundan var nicä olasınız bir örnek bizlerä dä, evlat boyuna da. Bän isteerim baaşlamaa bir çok beklenän bizlerä dä, sizlerä dä, sizä bir katalog, bir kiyat, sıcacık. Dün getirdik, dün tipardan çıktı. Taa tipografiya kokêr. Burada maestronun resimneri, duyguları, fikirleri, canı. Burada bu resimnär, angıları var büün bu sergidä. Biz maasuz Kultura bakannıında ölä düşündük, ani sizä deyni bu olacek gözäl bir baaşış Gagauziyadan. Neçin ani var nicä taa çok işlär sölemää, ani yaptıımız belli etsin bizim saygılarımızı sizä deyni. Bu ilk, bunu vererim elinizä. Saa olun, var olun. Sanêrım, ani siz dä ölä duygulandınız, nesoy maestro, onuştan isteerim taa bir kerä bütün ürektän. İlkin söleyecäm, saa olasınız, ani geldiniz. Biriniz dä görersiniz, nesoy benim içimdä duygularımdır. Te bu yıl kiyat için bän söleyecäm tölä bir laf. Haliz canım pek seviner. Diil bir yıl buna biz gidärdik. Saa olsun Marina Semönovna, yardımcı pek büük bana. Yardımcı o da, kultura bakanı da bütünnä yardımcı, zerä maestro da artık oldum onnarın hatırından. Çok naşı yapıladım, onnarsız yapmayaceydım. Saa olasınız hepsiniz, hem saa olsun benim bobam, angısı verdi bana yaşamak. Da onun için bän isteerim te şindi o günner, te bu yıl kiyadı vereyim ona. O. Birkaç aydan sora başlayacek 80-ä, onda. Nu, saalık Allah versin. Da haliz ne kadar çok o açan durêr saalıkta, bän pek sevinerim. Bu bana bir büük dayak. Taa bir örnek var nicä buradan almaa: saygı sevgi analara hem dä bobalara. Bu resimnerdä dä biz göreriz, siz dä göreceniz, ani Komratın gözäl, ama şıralı hem dä tölä güneşli maaleleri var. Bän sanêrım, ani çoyunuz tanıyacınız, bekim var kiminsä dä maalesi, sokaa, neredä siz büüdünüz. Burada taa bir kerä var nicä söleyim, maestro, saa ol gözäl sergi için. Alaverecek, aktaracez yaşamanın taa bir sayfasına, olacek taa bir gözäl yıldönümü. Da biz görecez taa bir gözäl sergi, neredä olacek 100 resimdän zeedä. Bän bilerim, ani maestroda var çok ödül, çok regaliya, maestro kendisi söledi, ama tölä bir şükürlük sayfası bütün ürektän Kultura bakannıından isteerim sizä vereyim. Vitaliy Manjulun herbir resimi diil sade bir görüntü, ama ana topraana, onun insannarına, adetlerinä sevgi hem saygı, angıları dolu gözäl duygularlan hem renkli boyalarlan, söleer Komrat kasabası primarın yardımcısı Stepan Kara. İsteerim sizä sölemää, ani biz pek hodulanêrız, sevineriz, pek girgin kendimizi duyêrız, ani büün Komratta var ölä bir talantlı insan. Biz bileriz, Vitaliy, ani sizin işleriniz anılmış diil sade Gagauziyada, ama bütün türk dünnäsindä. Biz gidärkän Türkiyeyä, başka devletlerä, orada işideriz sizin türkülerinizi. Açan bu türküyü orada işideriz, biz duyêrız kendilerimizi orada pek girgin, pek hodulu. Zerä biz bileriz, ani bu bizim vatandaş, bu bizim gagauz. İsteerim taa sölemää, ani sizin işiniz, sizin o pay, angısını siz aldınız Gagauziya istoriyasında, kalacek, işte, навечно. Siz yaptınız o işi, angısını yapamayacek herbir kişi. Ölä insan sizin gibi duyêr 100 000 kişiyä bir kişi. Da o kişi büün burada bizimnän, biz buna pek sevineriz. İsteersik sizä adamaa ileri dooru çok kısmet, fikir hem dä жизненной энергии. Zerä insan var nicä olsun arif, var nicä olsun zengin, ama если onda yok o içindän o energiya, o bir şey yapmayacek bundan. A sizdä bu energiya var. "Renklerin melodiyası" sergisi oldu diil sade bir retrospektiva gibi. Bundan kaarä resimci, pedagog hem yaradıcı insanın uzun yıllar çalışmasını gösterdi, angısının adı sıkı baalı Gagauziyanın kultura ilerlemesinnän. Мы в моём детстве с Виталиком были соседями и жили буквально через сад. Я, будучи не самым послушным ребёнком, время от времени лазил к нему в огород за клубникой. И вот в один из таких дней... Vitaliylän komşuyuz, küçüktüm. A ol aşırı seftä onu çalışarkana gördüm. Gençti, bir skulptura yapardı. O zaman neysä benim fikirimdä diişildi. Da bän yaşamamı incä zanaatlan, resimciliklän, arhitekturaylan baaladım. Bän hodulum, ani Gagauziyada bölä büük yıldız var. В дальнейшем с искусством, с культурой, художеством, архитектурой. И я, если честно, горд тем, что я сегодня здесь, и я стал живым свидетелем становления очень большой гагаузской звезды. Вот этот вот путь, который прошёл человек, и которым я стал свидетелем от этого вот сарая в отцовском доме до, я не постесняюсь сказать, одного из великих артистов юга Молдовы, Молдовы и в целом зарубежья. Поэтому, Виталик, я от всей души тебя поздравляю сегодня. Вот это вот огромный вклад в развитие людей, вклад в меня, который ты сделал, вклад в студентов своих и учеников, который ты делаешь каждый день, и вклад в автономию каждый день, каждую минуту, которую ты делаешь. Поэтому я тебя поздравляю ещё раз. Saalık, kısmet, hem nicä deerlär gagauzlar, şifa hem keremet. Спасибо. Я хотела бы поздравить вас, Виталий, с днём рождения. Пожелать вам прежде всего крепкого здоровья, потому что всю конструкцию эстетики, любви, гармонии вы в состоянии сформировать самостоятельно. Мы в этом убедились не один раз. Тому подтверждение сегодняшняя прекрасная выставка. Хотелось бы сказать о том, что Нас с Виталием свели дороги, наверное, ввиду некоторых физических обстоятельств. Случилось так, что в определённый период времени нам пришлось немножечко подумать о себе, подумать о том, как гармонизировать свою физику со своим духовным миром. У нас, я вижу, это замечательно получилось в тандеме. Хочется сказать о том, чему научил Виталий лично меня, как человека, наверное, из более практической специальности, научил меня эстетике. Это был первый человек, который сказал и показал нам ту атмосферу и передал нам те эмоции через свои картины относительно красоты тех зданий, в которых мы сегодня имеем счастье работать. Это самые старые отделения нашей больницы. Таким образом, мы уже связались в более тесную команду, открыв общественную организацию «Саалык», которая будет непосредственно, её деятельность направлена на сохранение истории, культуры и всей ценности наших архитектурных зданий. В первую очередь здания нашей больницы. Хотелось бы отметить человеческие качества нашего маэстро, потому что мы частенько имеем возможность общаться, обсуждать насущные вопросы. Я хотела бы сказать о том, что люди культуры и искусства, они для меня являются богами. Богами, потому что это те люди, которые, наверное, свыше нам даны для того, чтобы мы начали ценить даже какие-то мелкие, скажем так, самые банальные моменты нашей жизни. Это ценить то, где мы живём, в какой красоте мы живём, в окружении каких прекрасных людей мы находимся. И я хочу вам, мой дорогой мой друг, маэстро, художник, скульптор, сказать огромное спасибо за прививание мне лично возможности и дара видеть любовь во всей атмосфере вокруг. Спасибо большое. С праздником ещё раз. И благодарю вас, всем желаю крепкого здоровья. Bän Vitaliy Mancu bilerim taa küçüktän. Taa o vakıttan o bir şarlıydı, bir talantlı adamdı. Da ne eldän gelärdi, onu hepsini gözäl yapardı. Bän kutlêêrım onu, severim onu. Ver Allahım saalık, bereket olsun, hem taa gözäl yapsın sergi. Benim komuşum İosif Arnaut bitirdi 10 klass. Senin учениин. При очень большом конкурсе поступил в академию. Единственный после школы. Там все были с техникумами, другими институтами. Единственный ребёнок, Володя, который поступил после школы, это благодаря вам. Спасибо. Спасибо, Шамиль. Vitaliy Manjulun duuma gününä adalı Gagauziyanın regional bibliotekasında açılan sergisindä onun resim yaratmalarından kaarä kataloglar, portretlär hem gazeta yazıları gösterildi. Ekspoziţiya musaafirlerin büük ilgisini çekti. Avtorun canında da beklenmedik duyguları peydalandı. Я забыл про вот эти работы. Вы где это взяли? Bän unuttum bu işlär için. Neredä siz onnarı buldunuz? Да, да, да. Siz pay aldınız Türksoy simpoziumda 2008-ci yılda. Bu haberlär sizin için yazıldı. Gazeta materialları, kataloglar. Если я посмотрю, если у нас есть два экземпляра, мы вам обязательно подарим. Я столько работал над этой работой. Да, вот здесь работа из этого каталога. Здесь ваши данные все, вот с коллективом бешалминским. Вы, да, это сегодняшнее. Потом из газет материалы, пригласительный. Это вы лично меня пригласили на ваш концерт. Bu benim oolum, o heniz duudu, ama bän simpoziuma gittiydim. С самого детства раннего я всё время любил хвастаться своим одногодкам, друзьям, что мой отец певец, художник, скульптор, направления разноширокие. Я думаю, что он охватил уже все профессии на этой земле. Küçük yaştan bobamnan üünärdim, ani o türkücü, skulptor, resimci. Açan beni görärdilär, sölärdilär: "Bu Manjulun oolu." Bän grafika dizaynasınnan zanaatlanêrım. Demäk ki, yaradıcılık damarı var bendä dä. Скульпторство — это очень, ну, моё любимое направление. У нас по всему дому везде его висят картины. Я прошу иногда у него, цепляю, говорю: «Подари, подари эту картину». Даёт самые лучшие картины. Он большой молодец, я им очень сильно горжусь. И всегда всем говорю, что мой папа максимально разносторонний, творческая личность, и он охватил абсолютно всё творческое направление, что можно было охватить. У меня есть творческие направления. Я даже иногда ему об этом говорю, но он с меня смеётся. Мол, ещё зелёный, сырой. Я больше пошёл в плане, скорее всего, организационных каких-то моментов. В плане дизайна. Папа рисует, но я занимаюсь графическим дизайном. Я люблю это направление. Я на компьютере, а папа карандашом. Но я считаю, это тоже как некое такое разветвление в плане дизайна. Поэтому жилка творчества продолжает течь и в моей крови. Я желаю, чтобы как минимум ещё несколько таких выставок прошли. Не то, что несколько, минимум 10 выставок, чтобы таких ещё было. И папа продолжал радовать нас своим творчеством во всех его направлениях. Даже не знаю, за что взяться. За песни, картины, скульптуры, абсолютно всё. Vitaliy Manjulun resimleri, onnar bir annatma gibi, angıları şıralı açıklêêrlar Bucaan gözelliini, onun insannarını, ecelini, yaşamasını, iç dünnesini, can sıcaklıını. Herbir resim o bir istoriya, söleer Vitaliyin bobası Anatoliy Nikolaeviç Manjul. Хорошо учился. После школы поступил в художественное училище. Один класс кончал за... O küçüktän resim edärdi. Bän ona Kişinövdan boya getirärdim. O oldu diil sade resimci, ama türkücü dä, skulptor da, angısı anılmış oldu diil sade Gagauziyada, ama aşırıda da. Bän buna pek sevinerim hem hodullanêrım. Ещё вдвойне, у него сегодня день рождения. 55 лет ему исполнилось. Я рад за него. Я горжусь им. Он стал с детства рисовать, и хорошо. Я ему доставал краски, кисточки, ездил в Кишинёв. Здесь не было такого. Ну, через друзей. И вот он так и пошёл, и пошёл. Вот стал и скульптором, художником, но ещё и певцом. Знает его вся Гагаузия, не только Гагаузия, и в Союзе, и в Турции его знают многие. Очень талантливый. Я горжусь им. Я поехал в Кишинёв, помог ему, поступил в художественное. Я помогал ему сильно. Хотел, чтоб с него был хороший человек. И так и произошло. Спасибо. Что пожелаете своему сыну? Только здоровья, больше ничего, чтоб он был здоров. Если он будет здоров, у него всё будет. Vitaliy Manjulun 55-inci yıldönümü yaşamak sınırı diil. 30 yıldan zeedä o kendini gagauz kulturasına adadı. Onun incä zanaatı bir melodiya gibi, angısını kestirmää yok nasıl. Açan sevinir canım, burada laf ta yok iştä. Salt alem energetik tarafından can açılêr da çıkar ileri da biz bölä pek sevinir, cilteşin. Hayırlı sabalar dilerim sizä, saygılı siiredicilär. Gagauziya şairi Pötr Moysa büündän-büün sayılêr hem yalpak, hem cana yakın gagauz halkın liriyi. Onun yaratmaları öterlär GRT kanalının efirindä, Gagauz radiosunun dalgalarında. Onun şiirleri diveç istoriyamızda, kulturamızda, canlarımızda kalacek. Hadi gelin, buyur edeyim sizi, göstereyim. Bizim bu köşeciktä evin diil muzeyi, ama уголок памяти, nicä deerlär. yaptık Pötr İvanıçın. Hepsi onun, naşı ona paalıydı onnar, hepsi burada. Hem paalıydı. Naşı kaldı ondan. Çok işlär var. Bir büük ev var, ama bunnar hem paalı. Te burada onun portreti, ani sergideydi bizim galereyada, onu Manjul yazdı. Onun hem sevgili kavadarı. Verdi onu sora bizä evä. Ya burada bizim ani masacık, ani bizdä hep bir oturardık, dinnenärdik masada, gölgelenärdik. Ya burada kızlar deerlär, hem adam, ani hem az beenmeer imää, bak o ne keser salata yapmaa. Da, kuhnäda. Nu, burada bizim vinzavodun praznikti, şarap yortusuydu. Da biz ondan çıkardılar bizi portretä. Te burada kiyatlar hepsi, te onun burada gözlükçekleri, onun telefonu. Постоянно. Te burada ani o yazardı, burayı diktofona yazardı onun şiirlerini. Da bän götürärdim, fleşkacıı verärdi bana, o gidämärdi, bän götürärdim. Binärdim orayı etaja, da verärdim orayı çocuklara yapsınnar. Te burada ani kablettiydi Gagauziyanın şairci vatandaşı, naşı o. Şairli vatandaşı, 100 ley verärdilär ayda, kabledärdi. Vitalik kabledärdi da getirärdi ona. Onun ilk, te ilk, hem ilk kiyatçaazı. Burada, taa çok buradan, burayı girdi, ani Armatadan geldi kiyadı. Te buydu. Bilmeerim, neçin biz ondan birazçık ozaman biraz bozuştuk da o küstü. Naşı bän onu seni tutmêêrım aklımda. Da te kopardı onu. Daattı soba içinä. Bän dä tez çıkardım geeri onu. Da te o kiyatçı bän dedim, bölä işleri yapmayasın. Taa vur bana bir şamar, ama koparma, atma bişey. Da te kaldı, bän onu braktım. Kendim onnarı bizä, uşaklar için, uşakların uşaklarına da ansınnar, görsünnär. Te burada onnar hepsi naşı o yazardı. Kaldılar burada. Hem dä var. Bän bulmadım başka erdä. Tölä foyacıklarda. Eski, evelki. Hem dä burada печатный, da burada da yazılı. Bukvalar rusça da. Burada da yazılı artık kimsey. Aşaada artık kimsey, artık kimsey. Sora buradan diişti. Ama ilkin, ilk baştan yazardı artık kimsey. Sevda yalansız, vereyim, baaşlayım sizä, beki yok. Vereyim, baaşlayım. Olsun sizdä dä, nu, koyun onnarı, sesleyin. İşlesin, insan işitsin. Onun sesi kalsın bizim evlatlara da, ani olaceklar taa da, bilsinnär, ani vardı bizdä Gagauziyada poet. Olsa kolay, braksın bizi kahır. Bak, biliner, görüşmeyecez zeedä. Çeşmä suyu bir yaş gibi akar, da yanıklı gecä serinneder. Unudulmaz, ne var aramızda. Verer kısmet bizä gölgesini, ki olalım alemnän sırada. Vakıt gelärsä, hepsi sevinsin. Ama bilsän, ne güç oldu dünnäm, gök çelinär dä yol çizer sana. Karşı bayır çayırlan birleşer, ki sän geläsin yalnık bana. Adımnêêrız eni günä, saygılı siiredicilär. Kızgın zamannar artık geldilär. Güneş gerçektän yakêr, lääzım ondan saklanmaa, alezdän yaşlı insannara hem uşaklara. Nasaatları bizä verer doktor-terapevt Anna Buzacı. Klimat pek izmenyatsa oldu. Diil pak bizdä burada, Moldovada, bütünnä dünnä üzündä. Bizim insan lääzım pek korunsun bu sıcaklıktan. Zerä o yapêr çok fenalık hem verer çok hastalık. Kimdä var davleniye büük, ili var problema sertsasınnan, o insannar hem сахарный диабет, nicä demää, самые уязвимые. Küçük uşaklar, беременный, kim kalın, onnara korunmaa pek lääzım, girirse dä o gün kafasına, varınca naş olsun, perdelenä gözleri, varınca dönsün kafası, var nicä çeksin kusmaa, var nicä bir boyu kaybetsin daje kendisini, var nicä düşsün, daje bilmesin, ani olêr. Bir boyunda kalkêr davleniye, bir boyunda düşer. Olêr te bölä işlär. Lääzım hiç sakınmamaa, ani geldi bu sıcak günnär, graduslar kalktı pek yukarı. Lääzım kimin var, sumkacıına koysun kendi ilaçlarını, bilsin öz tabletkayı, ne zaman o lääzım içsin, esli ona prost olêr. Hepsindä lääzım olsun birär şişecik mi, termos mu, su mu, çay mı olsun yanında. Обязательно giyinsinnär taa açık ruba, biyaz ruba, diil karannık ili kara. Gitmeer, o taa pek çeker günü. Lääzım giyinsinnär, insan lääzım hiç utanmasın. Karı mı, adam mı, koysunnar paralecik, kosınочка, zontiki, taa ii gezsinnär sabaalan, avşamnen, üülendä, açan pek yakêr, olsunnar в тенёчек ili savaşsınnar, olsunnar где-то içanda. Kondiţionerlän taa yavaş, siz geldiniz sıcak erdän, su da pek suuk diil lääzım içmää. Taa için, nicä demää, nu, нормальный su, комнатная температура, içerdä o suyu. Biz lääzım koruyalım diil pak kendimizi, bizim uşaklarımızı, bizim nepotalarımızı üüretmää, ne olsa var nicä korunmaa. Pek увлекаться olmasınnar zagarlan. Увлекаться olêrlar zagarlan, olêr nicä ожог, olêr allergiya. Bu genä olêr, bu olêr nicä dışanda bizim etlerimizdä, no bu olêr içimizdä dä, korunsunnar, увлекаться olmasınnar, hepsinä lääzım olsun мера